Poito khlai tongmani nono ang khatongui tongmani nono ang nung ano haikede thangna nang thai thangsinai ang tongli ang kathang nini hamjangma kathang nini mayaba kathang nung ani langmana haikedi thang nini hamjangma mayabai nung ano kawar snamui thangkha nung ano yakare nono malniya pogoi tongmaya khale soyoi kalang sidi bithi khanrioi thangsitho ang thuyoi holongkoplong phana tolakolok phana angko thangtong phana ang thui thang phana pogoi manglak ang nono pogoi manglak ang nono